24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Bo a tende caba di e ganga di diesdos sinkuenta sopa combo na Subway? Ganga. Di 30 di april te cu 6 di mei, Subway tin ganga! Kies un di e 5 diferente 6 inch subs, un di bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa 12,50 so. Opcion di steak and cheese, tuna, barbecue rib, seafood lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di 12,50 so pa combo. Pasa na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di 25% di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis djamars y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia aki mes na Canal 90. Caminda bo ta bay haña tur bo noticianan di mas relevante, importante, educativo y temanan cu ta marca un diferencia. Sin lubida cu nos 90 Grado semper ta inclui e positivismo den bo dia. Danki pa sintonisa nos y pa forma parti di e comunidad. Kòrda bo por WhatsApp nos na 568 9000. Bo por follow nos ariba Facebook page, Instagram page y nos ta tambe ariba nos live stream awor aki mes di nos Facebook page y YouTube page di Canal 90 FM. Y tambe bo ta haña nos riba cable canal 432. Recordando bo cu hasi bo kos, de Florin Card efectivo di CMB. ta bo tarheta di kompres lokal. I pa bo sa kiko tur ta importante pa tin un seguro di kas òf di outo bon protehá i bon kubrí, New India Assurance ta kla pa asistí bo. Rekordando bo tambe ku Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi, ku pakete pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo. Mirando e ora ta diesdos or i shete, i si bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku un bon balans di proteina i berdura, kòrda pasa na Subway i awe ta e último dia ku nan tin e speshal di ganga di Subway ku manera nos a menshoná e ta el a kuminsá 30 di aprel i ta te ku awe 6 di mei. Bo ta haña bo kombo pa solamente 12.50 i bo ta haña e ora bo pan ku bo por kis di sinku diferente. bo cookie favorito y bo bebida di 20 ons. Pasa na cualkier di nan shete sucursalnan di Subway y busca bo sub awe mes. Y si bo ta buscando un lugar pa come den e distrito di Noord, mi ta recomenda bo pasa ayanan na Garden Fresh, caminda cu bo por upgrade bo siman tambe cu Gigi to Go su Garden Fresh Meal Plan y ricibi bo cuminda fresco entrega Te na bo porti kas òf ofisina. I pasa disfrutá di bo piská lokal fresko fresko aya na na Anker Fish ku ta keda nèt dilanti di terminal di krusero. E lokal ta risibí 25 prosènt di deskuento i un pan batí hasá ku keshi grátis aserka si bo menshoná e waiter ku bo a skucha nos programa. Asina mes habrí di diesunor di mainta te ku ochor di anochi. I tambe ora bo subi kaya perkura bo keda den komunikashon i link up ku Seitar kreando konekshon. I Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un solo dak for di elektronika pa kortina ta Lucky Store. I tambe si bo ta sinti ku e bista kambia i e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa serka Optica Moderna unda ku nan tin bril pa tur hende i servisio vap. Pa sa si bo sita awe mes ayana na Optica Moderna y disfruta cu nan t'e unico na Aruba cu ta brinda bo e servicio vap vap. Y por ultimo, si bo ta un coffee lover manera nos mes aki nan den studio, mi ta recomenda bo pasa busca bo coffee fresco cu ta geroost aki mes na Aruba cu nan propio machinenan ayanan na Coffee Break. Nan ta keda na final di Caya Grandi. Bo por disfruta di un menu amplio di diferente coffeenan y tambe di diferente hapjes. Asina mes pasa yana na Coffee Break y disfruta di bo coffee fresco geroost aki mes na Aruba. Ami ta Jenny Ray Dirks y at aki nos titularnan di awe 6 di mei 2025. E raport di PUAC riba maneho di Fundacion di Deporte a indica cu mester haci cambio. Nos ta bay tende tocante nos Minister di Enseñansa y Deporte. Y tambe aña 2024 tabata un aña fuerte pa Aruba su turismo den nivel nacional. CEO di ATA Ronella Cruz ta bay papia tocante nan cuenta anual. Tambe presidente di sindicato FTA, señor José Figaroa, ta papia tocante e cambionan den trabou ku ta exigí adaptashon na un nivel global. Anto nos ta bai tende kiko e ta elaborá tokante di esaki. I tambe téknikonan dental pa lei no ta outorisá pa traha den boka di pashènt. Dentista ta bai konta nos un tiki tokante algun investigashonnan i bishitanan ku nan a hasi na lugarnan rònt di Aruba Tokante e servisio aki ku segun e ta ilegal. Tambe nos tin algun notisianan internashonal, entre otro algun news tokante e konklave papal históriko ku tin ku ta bai kuminsá mañan djaranson. Tambe nos tin algun informashon for di Colombia y entre otro nos tin tambe dos entrevista sumamente interesante, asina keda cu nos. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia di awe pa bo ta up to date cu 90 Grado. Minister di Enseñansa y Deporte, señora Gerlin Cruz a yama un conferencia di prensa y ta indica cu desde cu nan a drenta como gabinete avp Futuro, Nan haña nan mes ku diferente puntonan i retonan ku tin den e mundo di deporte. Segun e mandatario, un di nan ta e fasilidat di Simeon Antonio. Nos tabata tin desde nos entrada como gabinete varios situacion cu nos a bin ta confronta cune y cu nos a bin ta hereda ariba desaroyonan ariba diferente area, pero hopi specifico tambe ariba locual cu ta e area di deporte, ariba consideracionnan cu tabata tin por ehempel cu tin djaber cu e facilidad na locual cu ta Simon Antonio. Y a base di esaki nos a, manera cu nos a bisa y nos a acorda tambe den un acuerdo di gobernacion kico nos ta bay haci pa cu comunidad y den especificamente e area di deporte, nos a inventarisa tur e desaroyonan di e ultimo añanan, nos a inventarisa tambe e situacion actual y a base di esaki nos a bin ta encontra documentonan pero tambe hopi indicacion ku ta duna nos e nesesidat pa hasi un inventarisashon debido den diferente di e fundashonnan ku ta aktivo den e área di deporte. Personanan den komunidat ku tin vários dokumento, por ehèmpel esaki a kai den nos man ku tabata un un overview ku a wòrdu hasí dor di e tempu ei e kompania PWC na 2018 pa lokual ku ta spesífikamente e Fundashon Fasilidatnan Deportivo tin un nesesidat urgente pa hasi sierto kambionan òf inventarisashonnan finansiero di maneho ku nunka a wòrdu hasí. I no ta deskonosí ku despues di 2018 te ku awor aki nan situashonnan a presentá den diferente di e fundashonnan ku mester a wòrdu atendí kuné. Si debidamente e fundashonnan aki ta logra ehekutá pa tin pa yega na nan meta tambe. Nos a menshoná den prensa e e parti di Simon Antonio, pero no ta deskonosí ku nos tin un situashon por ehèmpel ku Frans Figaroa, nos tin un situashon unda ku Jula Veis tambe ta será, pero nos a identifiká algun reto mas unda ku nos a haya sufisiente motibu pa inisiá ku un inventarisashon pa lokual ku ta e maneho di e fundashon aki. Bisando esaki, lo mas informashon i detayes di esaki lo bin na kla ora ku e rapòrtnan keda kla den e próksimo simannan. I ora ku ta zover mas ku klaro nos lo kompartí den tur transparensia, pasobra esei tambe nos a bisa ku nos lo kumpli kuné di ta transparente ku komunidat. Kada florin Ku e gobièrnu aki ta saka for di su kaha ta un florin di e pueblo aki i na final di dia e lokual ku nos ta destiná pa e komunidat i den e kaso aki sigur pa e desaroyo di nos muchanan, hóbennan i hende grandi den e área deportivo mester wòrdu destiná debido pero tambe e mester logra òf yuda logra yega su meta. Tabata señora Gerlin Cruz, papiando e momento ei como minister di Enseñansa y Deporte, y awor cu e pachi di minister di Asunto di Reino, señora Gerlin Cruz a comunica cu e no ta di acuerdo cu e solicitud pa duna un periodo di transicion di tres luna na minister plenipotenciario saliente, Adi Thijssen. En bes di esaki, el a otorgá un periodo di dos luna pa e por rond af su tareanan na Hulanda. Minister Croes ta duna klaridat riba e situashon aktual di señor Thijssen, splikando ku e ya a risibí su karta ofisial i ku e mester tuma su preparativo pa bolbe bèk Aruba. Segun señora Croes, e periodo otorgá ta sufisiente pa asegurá un transishon ordená. Berdad, na momento cu nos a haci nos entrada como gabinete, señor Thijssen a ricibi su eervol ontslag como, ya, minister plenipotenciario na Hulanda. Pero, señor Thijssen, en todo caso como escogencia, e gabinete saliente a pone señor Thijssen responsabel no solamente como gevmin, pero tambe e tawata representante na Union Europeo. Dus e tawata eigenlijk haci dos trabou. Nos tin un komishon ku yama OCTA ku ta representá tur e islanan aki na Bruselas, na Brussel, dus na België. Anto kiko ta pasa ta ku sierto momento Aruba a haya e presidensia di e e organisashon aki, dus nos a bira voorzitter. Anto señor Thijssen tabata e voorzitter ku a karga e responsabilidat aki desde binti 22. Anto señor Thijssen a bin haya su mes ku un reto finansiero ku a sosodé bou di e presidensia promé kuné, pero tambe bou di su presidensia tawata tin algun malentendimento òf tawata tin algun reto ku e Komishon Europeo. Konsiderando e situashon aki, a bin un proseso largísimo unda ku nan a sinta negoshá ku Komishon Europeo, a bin tambe den e ronda abogadonan awor akinan ku tambe a kuminsá neem op e kaso. Anto señor Thijssen komo presidente, Na momento ku el a risibí su eervol ontslag Komo minister el a ya kompartí ku nos tambe ku ey tin un situashon na Union Europeo kinan ku abogado i tur kos kanando i ami ta presidente anto mi lo kier tòg laga tur kos un beetje afgerond atras. Dus mi lo kier laga un dossier atras ku mi por bisa esun ku ta bai tuma over por kontinuá ku lo nesesario. Nos a bis'é oke bo no ta minister mas pero bo ta haya dos luna di tempu pa hasi e trabou aki. Pero nos no por duna bo mas ku dos luna sí. Mi ta komprendé sí su petishon pasobra e ta sinti ku e ta ta voorzitter, dus e ta presidente, e ta esun responsabel. Dus nos a dun'ele un espasio, pero un espasio limitá. Nos a bis'é no ku bo por keda EU-vertegenwoordiger. Zowel minister plenipotenciario als EU-vertegenwoordiger ta un politieke functie. Dus bo ta benoemd politicamente. Anto el a bai djakuerdo ku esaki, el a komprondé e orenan, el a tuma e orenan e temporada di e dos lunanan aki i nos a bis'é si, bou di e kondishon tambe ku e ta kumpli ku lokual ku nos a ku e mester kumpli kuné. Bon, e falta awor aki nan tres siman mas. El a duna nos un update, tabata tin siman pasá un reunion ainda unda ku awor aki nan nan ta bai via un abogado tòg bai purba yega na un schikking ku Komishon Europeo pasobra e Komishon Europeo ta cobrando un suma cuantioso cu nan ta bisa cu no a wordo cu no a wordo usa, dus duna nan bek y nan ta di opinion diferente como comision ke men nan ta bezig na e momento aki cu un abogado y nan ta spera di finalisa of at least ke por yega un cierto momento ke ta bisa ke ami ta laga esaki te akinan y mi ta haci e traspaso debido anto cierto momento ya señor Thijssen no tabata. Hopi contento pasobra e tata kier tog un luna mas, e tata kier a hacié tres luna y nos a bisele cu no, nos no ta bay di acuerdo cu esey, den dos luna di tempo mester ta suficiente pa por prepara tur su cosnan pa e por bin bek Aruba. E Aruba Tourism Authority a haci entrega di nan cuenta anual. Esaki ta sosode tur aña prome di april. E cuenta anual tin base informacion e resultadonan di ata y kico tur ata a haci den binti 24. Tambe por mira e presupuesto y plan di tur loke cu ata a logra, pero tambe tin poni kico ta loke falta y mester di mas atencion. CEO di ata, Ronella Cruz ta amplia mas ariba e cuenta anual. E ta consisti di un rapport general, incluso tambe un rapport di e Hunta di Supervision tambe cu nan mesun actividadnan, reunionnan y topiconan cu a trata den 2024. Y mas cu claro ta conta cu e parti financiero. Y eynan nos ta contento cu nos por atrobe conta cu un un stempel di un firma di accountancy, den e caso aki Ernst and Young, cu a basicamente audita tur e cifrasnan maneho di ata di un partido independiente den e caso aki. Nos por mira cu aña 2024 ta ta fuerte, si bo wak riba nivel di maneho nacional, pasobra ta hopi cos nos ta midi. Tin cuatro cos cu ta keda importante segun maneho cu ta bin di gobierno cu ta bo tourism receipts. Eynan nos a surpasa e meta cu ta tin stipula. Nos ta premira cu lo sera aña cu 16% aña pasa compara cu 2024. Pa e cantidad di bishitante tambe a surpasa e meta. Nos a sera aña cu 13% di cantidad di bishitante. Y un meta tambe cu tin ta e revenue per available room. Pues e entrada promedio pa kamber of e ganashi registrá segun AHATA i esaki tambe a surpasá e meta stipulá, meta ta ta 1%, la sera ku 12%. Pues riba e nivel einan bo ta mira ku tur indikador a traha, a funshoná, a surpasá metanan stipulá i esaki a pone tambe ku tur e, ban bisa, e impakto direkto i indirekto di turismo, sigur pa loke ta trata entrada ku ta generá pa Aruba. Esei sigur a move hopi otro indikador, hopi otro sektor i p'esei nos por mira tambe diferente papianan di surplus aki, surplus aya, mi ta kere ya e katalisador ta turismo. Esei nos ta mira tambe den nos sifrasnan. Di otro tema, segun presidente di sindicato FTA, José Figaroa, e mundo laboral ta cambiando rapidamente door di desaroyo tecnologico. Y durante un conversacion, señor Figaroa a indica cu e structura di trabou di awe ta hopi diferente compara cu antes. Recientemente, FTA a forma parti di un conferencia na Barbados, enfoca riba e retonan y oportunidadnan di e trabounan nobo. E presidente ta amplia ku e kambio aki ta eksigí un adaptashon kontinuo. Resientemente FTA a forma parti di un konferensia ku tabata tin na Barbados organisá dor di ILO mes i den kual nos a wòrdu invitá over di e tema aki i e luna ku ta òf na mei, kuminsamentu di mei ta bai tin e konferensia internashonal di ILO tambe na Geneva unda ku esaki ta bai ta eigenlijk un di e puntonan mas kardinal ta e redefinishon eigenlijk di kiko ta trabou. E kos ta antes e manera kon bo ta deskribí ken ta dunadó di trabou, ken ta trahadó tabata relativamente fásil. E dunadó di trabou ta esun ku ta paga bo un salario i ta duna bo opdracht kiko pa hasi i e trahadó ta esun ku ta hasi e trabou enanan. Awor aki nan, dor di teknologia bo tin diferente òf tiponan di trabou ku no ta ku no ta kumpli ku e definishonnan ei. No, bo tin por ehèmpel un sistema di di un di esunnan mas ku ta wòrdu usá komo ehèmpel internashonalmente ta Uber por ehèmpel. Na momento ku un un hende ta un un driver di Uber e hende aki e ta un trahadó òf e no ta un trahadó di Uber? Pakiko? Pasobra E pregunta ta, kon leu bo tin loke ta wòrdu yamá den hulandes un gezagsverhouding entre e empresa, ku by the way no ta un empresa ni ku ta na su pais, ta un empresa internashonal, i e persona? Pasobra e ta e ta usa su mesun outo, e mes eigenlijk ta bepaal su oranan, e úniko kos ku e hasi ku e app ta bis'é usa unda bo tin unda tin un hende ku kier un transporte. E pregunta ta, den un kaso asina, ken ta e dunadó di trabou? E hende ta su mesun dunadó di trabou? Uber ta su dunadó di trabou? Na unda su dunadó di trabou ta? Cual ley ta aplicabel? E ley di unda e ta traha? E ley di e pais unda cu su dunadó of su supuesto dunadó di trabou ta? Pues ta preguntanan cu den un mundo cu ta cambiante y cu ta eigenlijk cu ta globalisa unda cu no necesariamente bo dunadó di trabou ta na e pais unda bo ta traha mas, e preguntanan aki tin cu wordo contesta y eigenlijk e definicion di kico ta trahadó Tin ku wòrdu ahustá na e realidat di awor aki i ta kosnan ku no ta fásil. Si bo wak por ehèmpel desishonnan tantu na Europa komo na Hulanda mes, Hoge Raad etsetera, bo tin desishonnan ku no semper kana e mesun liña. Tin kasonan ku a sosodé bo na entre otro over di over di kompanianan di transporte i esnan ku ta traha pa nan kon leu nan ta un werkgever si òf nò, kon leu un cao di transporte ta konta pa e tipo di hendenan si òf nò. Pero bo ainda bo no por haña un liña. Konkreto di kon e desishonnan aki tin ku wòrdu duná i esei hopi bia tin ta ber tambe ku e echo ku internashonalmente un órgano manera ILO no a pone definishonnan kla ainda di kon kon nan ta wak e situashon. Tambe José Figueroa ta enfatisá ku e desaroyo rápido di inteligensia artifisial ta impaktá mundu di trabou mundialmente. I segun e, esaki ta impliká ku e konvenionan di trabou mester wòrdu eventualmente ahustá, pero no sin un investigashon serio. Nan mester evaluá kon teknologia ta kambia diferente sektor laboral promé ku tuma desishonnan riba ahustenan nobo. I probablemente lo mester bin sierto konvenionan over di e tipo di relashonnan di trabou aki. Kontestanan ku bo por duna fásilmente, pues e deliberashonnan ta bai ta bai ta fuerte over di Kon bo ta bai redefiní kiko ta e eigenlijk e relashon di trabou pa awor i pa futuro? Pasobra atrobe futuro bo tin bo tin kosnan nobo ku ta bai hunga un ròl tambe, kosnan manera por ehèmpel AI, kon kon leu esei ta bai ta afektá, kon leu un dunadó di trabou por hala un trahadó un banda i remplasá trahadónan dor di dor di kosnan teknológiko. Pasobra atrobe ta bunita di parti si bo wak di parti di dunadó di trabou pasobra e ta bisa e ta skapa hopi plaka dor di hasi esei, pero e ora ei kon e trahadó ta bai biba? Si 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 bo ta bai schuif un banda pa bo pone teknologia na su lugá, e hende ei kon e ta bai haña entrada pa pa e por sostené su mes, sostené su famia. Preguntanan ku si bo dies, binti, trinta aña pasá bo no no tabata di importansia, pero ku awor akinan i pa futuro ta sumamente importante pa loke ta trata e mundu di trabou. Se tabata presidente di sindicato FTA, señor José Figaroa. Y di otro noticia tambe interesante, nos tin señor Dientista Marsman cu ta haci un keho oficial riba práctica di dentistanan ilegal na Aruba. Durante luna di april, Inspectie den Salubridad a tene un reunion importante cu profesionalnan den sector di cuido dental. E reunion a bai bon y Inspectie a splica cu nan hiba un investigacion y bishitanan riba lugarnan cu ta ofrece servicio dental. Varios iregularidad a sali na cla. Incluyendo violacion di e ley. Laga nos scucha nan elaboracion. Ta 90 ta tin presente dentista, ortodontist y tecnico dental. Y nan a splica cu nan a haci onderzoek, nan a bishita diferente praktijk etc. Hunto cu militair medische staf di dentista cu a yuda nan. Y nan a resulta cu m'a haya sa cu e ley di Aruba ta bisa cu tecnico dental No mag di traha den boka di hende. Anto e nan a keda di shock paso e Aruba Dental Society pa hopi aña kaba ta bisa esey pero niun hende ta actua. Y awe mi ke eigenlijk bisa Inspectie Volksgezondheid boso tin ku treed op handhavend boso mester stop nan di traha den boka. Pasobra pakiko nan no por diagnostica patologia, cancer, diabetes, djente ku buraku. Esei ta e dentista so pa hasi esei, esun ku ta inskribí na Arubig. Esei no pa hasi esei i nan por duna un verwijsbrief pa e tékniko dental por hasi algu den boka i e dentista mester wak e pashènt bèk pa wak si e trabou ta bon hasí. Dus Inspectie Volksgezondheid a wak nan tur, na e tin tur nan adrès, e nòmber etsetera kaba i nan tin djis simplemente manda nan un karta ku kos a kaba di traha den boka. M'a haña un kaso di un pashènt humilde ku a traha un sèt di plancha segun tékniko dental. El a paga 4800 florin. El a haña un regla di pago seis bia 800 florin. E pobre hòmber a bin ku un sèt di plancha style di plancha pa kabai. Ya, anto e nan bo ta wak e kalidat ku un tékniko ta traha esaki ta bezig kuné, pero esun ku ta perhudiká ta e pashènt. Mientras tanto ku inspectie ta haciendo bon trabou ku bezig ta formula un beleid, nan tin ku saka un karta manda bisa e tecnico dentalnan i dentistanan ku e trahamento ilegal den boka dor di tecnico dental a kaba na Aruba. Tambe Marsman ta bisa ku e universidat den Wilhelminastraat ta kreando preokupashon ya ku nan ta entregá diploma den odontologia ku no ta akreditá òf rekonosí ofisialmente ni lokal ni internashonalmente. Den e fase práktiko studiantenan mester siña ranka i pone djente, evaluá i burakunan i pone vulling i tur esakinan mester wòrdu hasi bou di guia i supervishon adekuá. Pero aktualmente e universidat no ta ofresé ni e espasio ni e kondishonnan nesesario pa training sigur i responsabel. Ekspertonan ta insistí ku sin supervishon i sin un sistema edukativo sólido, e studiante no ta kla pa traha ku bo salud bokal. E parti práktiko ku bo tin ku siña Ranka djente, bora djente, pone vulling, evaluá, siña tur e material ei. Mester tin un camino, un lugar ku e studiantenan por train i mester tin supervision. Esei no tin na Aruba. Nan a purba haña e clínica di Aruba, no a bai bon. Colombia no no a logra tampoco. Awor ki parce nan ta bezig ta check algo na Africa pa manda studiantenan. Awor mi pregunta ta, boso ta bin di Canada, i kon boso ta haciendo na Canada? Kiko ta kiko ta problema einan? Pasobra nan no ta akreditá niun kaminda. E diploma aki no ta akreditá niun kaminda. Aruba tampoko ta rekonosé. Loke si tin, tin un karta di e Minister di Slabidat ku ora un hende tin e diploma di e universidat aki nan por pasa eksamen, bordeksamen na Merka òf Kanada. Anto si bo pasa esei bo mag di bin traha na Aruba komo dentista. Pero mi ta duda cu e e opleiding, curriculum cu nan tin cu nan lo pasa e e examen ey. Pero dunando Aruba un mal nomber esaki, tambe cu nan ta haci yen cos cu no mag. Por ehempel, ami ta sinti nan si, pasobra mi ta bay purba tambe otro siman, ora mi haya un carga ta bini, mi ta mi ta bay bisa douane cu ta un donation e ta. So parci cu ora bo bisa douane ta un donatie, bo no ta paga invoerrechten. Ya, anteori bo por hasi konkurensia ku e dentistanan lokal pasobra bo no ta paga invoerrechten ku BBO riba material. Ke men esei tabata kon asina bai wak den e rumor ku tin ku nan ta importá kos komo donation. Ya, dus mi ta keda hopi straño kon hendenan di djafó ta bin kinan hasi negoshi kinan keda sin paga e primanan sosial i ku nan ta importá kos sin paga invoerrechten. Ami ta sa ku pa mi ta kos nobo. E dienst onderwijszaken mi ta kere nan mester sera e universiteit aki. E ta malu pa e nomber di Aruba, nan ta estafa e studiantenan segun mi door ku nan no tin niun klinische opleiding. Bo wak e karta ku e studiante manda kinan, un karta masha largu mi a si ya kinan ku nan ta hañando nada, yen promesa, yen promesa pero nan ta kumpli ku nada. Gaña nan ku yen kos state of the art, nada no ta pasando. Ya nos ta hiba Aruba na haltu, anto hende ki ta bin djafó. Hasi baina kinan. Esei tabata djentista Marsman. I manera nos a menshoná, nos tin awe dos entrevista, pero primeramente nos ta bai kuminsá ku un entrevista hopi leuk akinan. Nos tin señora Belinda de Veer, kende ta artista i ta bai papia nos tokante su eksposishon Kimera ku ta bai tin e wikènt aki. Un felis mèrdia Belinda, danki pa ta ku nos. Masha danki pa invitá mi. Felis merdia, mi kontentu di ta aki. Señor Belinda, konta nos, laga nos kuminsá primeramente kon a kuminsá e trayektoria di ta traha den arte, ta un artista? Esei a kuminsá basta tempu pasá, semper mi tabata gusta arte, tambe foral muziek. Di dia mi ta chikito, pero tambe pintamento. Ora mi no a studia formalmente arte, ora mi a bai studia mi tabatin hopi hopi interes, hopi den siensia tambe, dus mi a bai mas den siensia, sikologia, mi a studia pa uiteindelijk pa botikario, PharmD. I pero arte semper a keda parti di mi. I ora m'a bin bek, ma e ora m'a kumsa verdiep mi bes bek atrobe souiso ku musika, ku dus piano, pero tambe mi tabata e tempu ta Atelier 89, m'a kuminsá einan tambe i dje tempu einan m'a te dia te dia djawe. Awo Belinda, tur e pashon aki a yega ku finalmente a bin na hasi eksposishonnan i nos ta bai tin awo pa Por eksperensiá un eksposishon Kimera djabièrnè awo. Konta nos un tiki di e eksposishon aki. Ok, Kimera ta obranan di arte. Mi tin dos, tiki mas ku dos aña trahando riba dje. Ami semper ta trahando riba riba dus algo i ora e bira manera un komo ta yama body of work, anto ora ei mi ta mi ta eksponé. Mi tin dos, kasi tres aña trahando riba Kimera. E ta hopi intuitivo, un trabou ku e base di dje ta amor, ta amor, tur loke tin te maka i semper mi ta pinta for perspektivo femenino den den tur mi arte esei ta lo mas importante pero dus amor, erotismo, fantasia tur e koni ta bin bek den den kimera pero den un forma dus ya diferente ya ta moeilijk pa splika pasobra mi a bisa ta hopi intuitivo pero esei ta e base y ta bai tin binti obranan hopi di nan tipo collage tambe pero tambe instalacion y e opening ta dia ta dia nuebe dus djabièrnè awoki na Shetor na Cas di Cultura ma haya hopi apoyo tambe di Cultuurfonds cu semper ta ta yuda nos artistanan y e ta e ta bay ta un un exposicion cu ta bay keda un luna. Un luna. I m'a comprende tambe cu lo bay tin toursnan tambe? Sí. Tussendoor mi ta bay tin, e ta depende di schedule di Cas di Cultura y e ta bay ta dus den e expositieruimte paso manera nos sa e auditorium a cera caba nan ta bay den un uiteindelijk ta bay ta un dje ultimo conan cu ta bay pasa eynan dus mi ta hopi agradeci. di por ta parti di di nan prome ku nan renovacion y si mi ta bay tin rondleidingen paso ora por splika un tiki mas tambe a base di kada pintura mas over kiko ta bay dus tussendoor lo mi pasele riba riba ya den internet of riba social media Cas di Cultura tambe y ta bay tin si ta posibel un closing tambe. Ok. Dus e ta bay cera dia dos di juni. Ok, dus e ora e opening ta djabièrnè wo shetor na Cas di Cultura y lo ta bay e ora lo bay anuncia pronto e closing. Sí, e ora ei sí. Dus durante di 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 e luna ta bay tin diferente evenemento y despues ta bay tin closing. Ok. Wel, Belinda, mi kier pa bo haci ora e invitacion na tur esnan amante di di arte e ora pa nan bin y ora y presencia Kimera. Ok, mi ta spera y mi ta invita tur hende cu nan por tuma e oportunidad pa bin wak e exposicion kinan. Mi ta kere ta e ta bay ta un exposicion bunita, e ta obranan diferente di mi atrobe, semper tin nan ta diferente e cada exposicion cu mi tin. Anto i tambe pa pa ya pa nos disfruta di nos teater, nos ta e unico teater den Caribisch Nederlands manera nos sa. Dus e ta un bunita oportunidad, ta bay ta un bunita opening, shetor, ta bay tin snacks, ta bay tin ya bibida, e ta bay ta e ta bay ta hopi nice. Mi ta spera tur hende por bin. Éxito Belinda, masha masha danki pa acompaña nos awe. Masha danki pa invita mi. Oyentenan, en berdad nos ta recorda boso un bes mas e ora pa djobièrnè o shetor na Cas di Cultura. Pa asina boso por experiencia exposicion di Belinda de Veer, esta exposicion Quimera. Laga nos continua e ora asina aki cu nos break y ora nos bin back nos ta bay tin nos noticianan internacional. Bo a tende caba di e ganga di 12.50 sopa combo na Subway? Ganga. Di 30 di april te cu 6 di mei, Subway tin ganga! Kies un di e 5 diferente 6 inch subs, un di bo cookie favorito plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa 12.50 so. Opcion di steak and cheese, tuna, barbecue rib, seafood lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di 12.50 sopa combo. Pasa na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Winter nos stay back ku 90 grado exacto ta 12 y 40. Y nos comenzar con nos sesión di noticianan internacional titulá Cardinalnan a llega Vaticano mientras ta prepara pa conclave papal histórico. Asina mes, tur e 133 kardinalnan elegibel pa vota den e ritual sekreto di siglonan bieu yamá Konklave Papal ya ta na Roma pa skohe un lider nobo di Iglesia Katóliko. E konklave ta kuminsá mayan, shete di mei. Esaki lo bira e ora dieseis dia despues di morto di Papa Francisco. E konklave aki ta marka esun geograficamente mas diverso, cu cardinalnan di 71 pais, incluyendo 17 di Italia, 10 di Merca, 7 di Brasil, 52 di Europa, mientras cu e demas ta bini di Asia, Africa y America. E conclave ta tuma lugar tras di porta cerá, manera ta bisa na ingles lockdown, den Kapel Sistina. E lockdown aki ta un poco diferente cu esun cu normalmente nos ta conoci cune, cu nos ta gewoon bisa ora un reunion ta tras di porta. Dicon pasobra e lockdown aki no solamente um, e ta un lockdown un poco mas cu normal, mirando cu anan tampoco lo no por ta den contacto cu e mundo afo. ni esunnan di afó no sa kiko mes atòl ta pasando aden. Dus e ta porta será un tiki mas, un lockdown manera nan ta yam'el, i esaki ta pa eligí e ora un papa nobo, ta rekerí e ora un mayoria di dos tersera parte di e votonan ku ta ku ta válido. Pues un kandidato mester sigurá por lo ménos 89 voto pa e bira papa. E votamento ta kuminsá di biaha e promé dia ku dos karchi di votashon i for di e di dos dia padilanti tin dos buelta di votashon tur dia, un mainta i un atardi. Despues di kada buelta di votashon e karchinan di votashon ta wòrdu kimá. I si un papa no wòrdu elegí, huma preto ta sali for di e chimenea riba e kapèl. I si un papa wòrdu elegí, E ora huma blanco ta sali ta subi e ora via e chimenea. No tin manera pa pronostica cuanto tempo un conclave lo tuma ni tampoco tin un limite di tempo stipula, pero e ultimo tres papanan a wordo elegi den dos pa tres dia. Y siguiendo den e mesun tema, Bo ta ta sa ku tin bètnan riba elekshon dje próksimo papa i ku esaki ta birando popular? Asina mes, ku e konklave papal yegando pa elekshon di susesor di Papa Francisco, ku manera nos a menshoná ta kuminsá mañan shete di mei, e oumento globalmente e interes den e bètnan riba ken lo bira e próksimo papa ta kresiendo hopi. Hendenan ta partisipá Den betnan online, weganan estilo fantasy football i betnan informal entre amigonan i famianan. Asina mes, lugánan manera Oddshaker di Reino Uní ta reportá miles di betnan for di mas di 140 pais ku interes fuerte den Reino Uní, Irlandia i Merka. Aunke betnan religioso ta prohibí na Italia i asta ilegal na Merka, Plataformanan ilegal ta raportá miyones di dòler den e aktividat aki. Un wega popular na Italia yamá Fantapapa ta laga partisipantenan selekshoná kardenalnan manera estilo manera ku nan ta un tim di futbòl busgando pa gana e gloria eterno, asina ta para skibí riba e wèpsait. E kardenal italiano Pietro Parolin, e filipino Luis Antonio Tagle i Ebere Opaleke ta entre esnan ku ta liderá e selekshonnan aki online. I aunke algun ta mira esaki komo entretenimiento, ekspertonan i gruponan anti-bet ta ekspresá preokupashon riba e impakto moral i finansiero ku esaki tin, señalando ku e popularidat di bet ta krese peligrosamente kaminda ku e evento katóliko ta un seremonia profundamente solèm. Laga nos skucha un reportahe. Mientras en el Vaticano se alistaban para realizar el protocolo correspondiente tras la muerte del Papa Francisco, las redes sociales y la web se encargan de hacer del cónclave una casa de apuestas. A través de la página Polymarket, un mercado estadounidense de predicciones que permite a los usuarios apostar por resultados de eventos mundiales futuros. Actualmente en el inicio de la plataforma se pueden ver los perfiles de los casi 20 candidatos a presidir al Papa Francisco. Hasta el cierre de esta nota, Pietro Parolin iba liderando las apuestas con poco más del 30%. Le siguen Luis Antonio Tagle, Mateo Zuppi y Peter Erdo. Eso por el lado de las apuestas, pero la inteligencia artificial no se ha quedado atrás. De acuerdo con ChatGPT, el candidato con mayores posibilidades de volverse papa es el arzobispo Mateo Zuppi. A esa opción le sigue Pietro Parolin, Luis Antonio Tagle, Jean-Claude Holrich y Peter Turkson. Mientras que al preguntarle a Gemini, la inteligencia artificial de Google se enfoca en lo dinámico, que el Papa podría ser una figura no europea, siguiendo la tendencia de tener a un líder que continúe con su legado y abra la puerta a nuevos enfoques. Teniendo en cuenta esos parámetros, la inteligencia artificial apuesta por Peter Ebere Okpaleke como el candidato más prometedor. Asina mes nos den agrado lo keda tambe aktualisá bosonan tokante di e notisia aki. I den otro notisia internashonal na Colombia, detenshon di sospechoso responsabel den e kasio di homisidio di Sara Milirey na Antioquia, Colombia. Asina mes polis i fiskalia di Colombia konfirmá e promé detenshon di Juan Camilo Muñoz Gaviria, konosí komo Teta, señalá komo un di e sospechosonan prinsipal. Den e kaso di asesinato di Sara Milirey, un muhé trans ku a ser matá i di kual esaki a kousa un indignashon nashonal na kuminsamentu di aprel ayanan na Colombia, Muñoz Gaviria, ku ta sospechá di ta miembro di un grupo delinkuente ku yama El Mesa, a wòrdu detení den e munisipio di Bello na departamento di Antioquia. Outoridatnan ta akus'é di torturá i homisidio agravá i lo wòrdu presentá pa un hues den e próksimo dianan. E krímen di Milly Rey, unda ku el a wòrdu gòlpiá i tirá den un riu, a wòrdu kalifiká komo un krímen di odio pa personanan dje komunidat di LGBTIQ plus. Siudadanonan a protestá na Bogotá pa pidi hustisia. Outoridatnan ta ofresé un rekompensa di te ku shen mion peso kolombiano pa informashon adishonal riba e responsabelnan. Laga nos skucha e siguiente reportahe. Pues mira, se trata de la captura de Juan Camilo Muñoz Gaviria, señalado de participar de la tortura y el asesinato de Sara. Según las autoridades, este hombre al parecer pertenecía a la banda delincuencial conocida como El Mesa, dedicada al tráfico de estupefacientes en Antioquia. Este sujeto en las próximas horas será presentado ante un juez por los delitos de homicidio agravado y tortura. La Policía Nacional de los Colombianos, en coordinación con la Fiscalía General de la Nación, logra una captura importante y se trata de un hombre de 36 años quien al parecer había participado en el homicidio de Sara en el municipio de Bello, Antioquia. Esta captura refleja el avance investigativo una vez se conoció ese hecho lamentable. Eh, la Policía Nacional con la Fiscalía General de la Nación inició investigaciones de forma rápida, logró la ubicación, identificación y la captura de este sujeto, quien por homicidio agravado, pero también por tortura, es puesto a disposición de la autoridad competente. Y es que justamente este sujeto tenía varios antecedentes por múltiples delitos, por ejemplo el delito de homicidio agravado, porte ilegal de armas de fuego y tráfico de estupefacientes. Asina mes y den un otro noticia internacional ayanan na Venezuela, abogadonan ta pidi liberacion di venezolanonan deteni na El Salvador. Asina mes abogadonan contrata pa gobierno di Venezuela a pidi na presidente di El Salvador, Nayib Bukele, Pa laga den libertad venezolanonan deporta for di Merca y deteni for di mart den centro di Cecot, cual ta un centro pa confinamento di terorismo. Nan ta pidi tambe pa permiti e detenidonan pa por comunica cu nan famianan. E deportacion ta basa riba acusacionnan di cu nan ta parti di e grupo criminal El Tren de Aragua. Y esaki sin prueba concreto. Bukele a proponé un interkambio ku gobièrnu di Maduro, esta di pa liberá e venezolanonan a kambio di presonan polítiko na Caracas, pero Venezuela a rechasá e oferta aki. Abogadonan ta sperando tambe riba desishon di Korte Supremo di El Salvador pa evaluá si e detenshonnan aki ta legal. Asina mes e tabata nos noticianan internacional y manera nos menciona, nos tin un entrevista mas aki cu nos den studio. Um, nos tin representante di Subway kinan hunto cu nos pa conta nos un tiki mas tocante kiko ta next stop pa Subway. Un feliz merdia, Robert, cha conta. Nos kinan, feliz merdia, danki pa e oportunidad. Sí, maar nos bisa, nos ku Subway, nos ta riba e último dia di e campaña di ganga, mm -hmm. ku un tremenda campaña ku pa únicamente 12,50, bo por haya un 6 inch sub, un cookie y un 20 ounce fountain drink. Maar bisa, bo tin un steak and cheese, un tuna, un seafood lobster, un barbecue rib, un oven roasted chicken y añadi un sub mas ku ta chickpea Quinoa patty, ku ta pa vegetariano of hendenan ku ke un tiki mas saludabel i ku ta bes train, ke un kon tiki mas light. Tin esaki tambe, pero no bisa probecha, awe ta bo ultimo dia te djesunor di nochi, bo tin chance pa bo probecha di e ganga akinan. Abo tin shete sukursal, korekto? Si, tin shete sukursal, di Palm Beach te na Curaca Bay, mi bisa nan ta Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curaca Bay, Dakota, Boulevard, Ponton. Ponton. Es un cambio bay. Ta Ponton 7. Ja, es más cerca Ponton. Yo me bisa y Palm Beach es un más nobo que nos acaba de renovar. Um, Paradera ta un, e primer flagship store den Caribe y Latinoamérica, como comprende. pa como muestra cu Subway tin su mesun edificio. Um, Dakota ainda ta den e, no mi e old school style, pero esey binnenkort tambe ta bay remodela completamente. Mi bisa tin un Subway na cada skina cu bo yega. Pues mi lo bisa aprovecha, si aki ta e momento pa bo basha treat. Sa pa unicamente 12,50, mi bisa aki djis di mama, por ta bo hiba mami. Awe ainda treat pre-Mother's Day. Sa mira hint, so pa 12,50. Ja, ta dificil pa bo haya algo pa 12,50. Si, si, si. Ah, Robert, che, awe ta ultimo dia pa menciona, pero mi ta ripara cu boso ta cada bes ta beyendo asina bon cu cada bes boso sa ripiti e siman di ganga. Si, nos ta yega ripiti in, in, in the back of the days, pero awor mi ta kere, e ta bai ta asina bon y tambe pa e trahadónan, e ta echt, prome tambe e ta ta yama locura y e ta ta echt un locura. Tambe pa e trahadónan ke men, awor ki ta un ganga, pasobra tin un par di premium subs mas erbij. Ke men, nos ta bai hasi un otro mas den september si, pero esaki si awe ta e ultimo dia pa echt probecha pasobra ya e ta un ganga y aina e nomber locura tambe pasobra ayera mi a bai Paradera e lugar ta rand rand mi no bisa hende tin un tiki mas pasenshi pa bestel loke bo ke bestel. Mi ta hia tambe toch un parti nice ku e ta mera un parti social pasobra bo ta yega bo ta topa hopi hende bo ta kombersa hopi hende hopi hende ta druk ke men e ta E ta, e ta bon, mi ta kere ya, nos reke mas, nos tur ta bay keda un tiki basta gan, ganga, cansa. Men se, ta echt un ko, pero mi ta bisa, ta echt un manier di, di probecha, nos riba di kuminsamentu, hende nan ta tag otro, pa, pa share it, pa bisa, ey, hint, hint, bo sa, ey, awo ki ta momento di basha treat, sa bo bisa, e manager nan, doñonan di negoshi, awo ki ta momento ku pa 12.50 bo ta un pan, un cookie, un refresco. E deal ki nan bo no por haña otro kaminda. I nos bisa semper, Subway ku ingredientenan fresco, bo ta trahe manera bo bo kier, bo ta añadi bo saus. E sei tambe kier bisa nos tin un saus nobo ku ta un hot honey saus. Um, pasa por esaki, hende ku ta un tiki gusta sweet i un tiki pika. Pasa por esaki den bo pan. I mi bisa tur hende ta traha su pan diferente. I semper mi ta bisa mi ta haya weird pa bisa ora mi pasa rei mi ta bisa probecha ke men abusa bai bo sa pasobra bo tin bo ultimo oranan di e ganga kinanan um, ku ta pa unicamente 12.50 bo por haya e combo akinanan. Tremendo, tremendo. Bo por kisa entre bo cookie e ora y bo koi bebe bo ta haya Bo tambe koi bebe, acerca. bo, bo, bo kisa refresco kora, Sprite, Coke y bo cookie tambe bo tin e choice di e 5 cookie nan. I e pannan si ta pa e seis pannan ku bo a menshoná. Den e ad ku bo ta wak nos tin e sinkunan ku nos a usa pa e kampaña anterior, pero hopi bia nos a haya bo sa hende ta puntra, ey no tin pa vegetariano pasobra e ta galiña òf e ta tuna òf e ta karni. I nos di no, nos ta usa esaki i e ta un opshon mas saludabel. Ami hopi bia mi no ta pidi esei, mi a pidi ayer mi a pidi esei i no e ta smak bon. Si e ta ègt dushi pasobra ya Subway tin basta choice i mi no bisa Subway. Nan hasi un berekening un par di aña atras ku tin segun mi un mi no kasi un miyon shen mil of algo asina opshon di sops. Ok. Si, so si bo reken uit kuantu ingrediente tin, kuantu saus, kuantu pan, ta hopi opshon tin. So bo hende por dal un tuna ku tomati, un tuna ku lechuga, un tuna ku tomati ku lechuga, un tuna ku ku ketchup. Of kuma, dus It is endless. Y esey cada hende tin un otro sabor cu bo por pidi esey. Y nos ta creature of habits, bo ta kere pidi semper e mesun cos. Sí, ami no ta laga mi tuna. No, pesey, ami na un tempo no ta laga esey. Ami ta dus mi bisa chicken bacon ranch y awor ki mi bisa mi pidi e quinoa, mi di, na mi purba algo diferente. Pero mi bisa mentalmente bo no ta prepara, so bo ta bai he focus, ora bo yega na bo bisa, na mi tuna of na mi mesun otro. Sa, mi ta bisa awor ki dor ki ta 12.50 bo tin e kans di Pidi Purba algo algo diferente otro. ku normal bo no lo pidi. Verdad? Ok. Ke men esei, mi lo invita tur hende tro, mi lo bisa pasa na un di nos shete lokalidatnan rond na Aruba, kòrda ku Santa Cruz i Paradera tin drive-thru. Tin chèns ku e drive-thru nan lo ta será, dor ku ta asina drùk, nos ta preferá di pone tur e focus um, pa dilanti den e e ko, pasobra e ta fluo kòrda Subway, bo mester make it manera bo kier. Y via drive thru semper ta traha un tiki mapa. No ta be puntra full kiko tin atrobe lechuga, promenton. Ah, ja. E ta take a little bit more time y ora bo ta wak bo sa hende ta point riba e glas, bo sa ku eh mi kier esei, mi kier esei. Ja, ja. Dus e ta tarda un tiki mas. Um, y esei, pero mi bisa tin un tiki pasenshi, probecha di e ganga aki, bo tin awe te diesunor di anochi. Super ora. No, no tin excuse pa no treat me, no? No, no tin excuse pa treat. I mean, abo, abo call it. Sí. Desi de treat, desi, pa pompa. Desi mi si basje treat. A nos te mamanan, si, si, si. Ah, no masha trit. No. Wel, Robert, hopi, hopi danki pa acompaña, acompaña nos awe aquí den 90 grado y pa recordarnos cu awe ta e último dia di ganga, 12.50. 12.50 so, yes. Thank Danki, you. Robert. Oyentenan, laga nos pasa di biasen aki pa nos noticia di awe di positivo titula Capa di ijs di Antarctica ta mustra un aumento di masa sorprendente despues di dos decada di perdida. Asina mes un estudio nobo a revelá ku e kapa di ijs di Antártika a eksperensiá un aumento di masa entre 2021 i 2023. Un sorpresa despues di un tendensia di dos dékada di pèrdida di ijs ku tabata kontribuí signifikativamente n'e aumento mundial di nivel di lamá. E kambio remarkabel aki ta bini despues di un análisis di 22 aña di data di gravimetria satiletal. E aumento di masa aki ta parse di ta okashoná dor di e impulsá pa akumulashon di presipitashon anomalá den henter e kontinente. Apesar di esaki, investigadornan ta enfatisá ku e kontribushon di Antártika na e subida di nivel di promedio mundial di lamá alkansá su máksimo na februari 2020, promé ku e bahada chikito na fin di 2023. Esei resultado di estudionan tambe a wòrdu publiká den Science China Earth Sciences pa boso mes por tira bista ariba esaki. Esaki ta siguramente notisianan positivo ku nos ta keda kompartí ku bosonan diariamente. Oyentenan kere rekordá bo por último hasi bo kos de Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I si bo sa kon importante ta pa tin seguronan na òrdo, New India Assurance ta kla pa asistí bo ku tur informashonnan nesesario Sea ta bo seguro di kas òf bo seguro di outo. Tambe rekordando bo ku despues ku bo pasa di kumpra bo pan awe ku e ganga di Subway ultimo dia, bo pasa yanan na Cuts and Curves ku ta habrí te ku dies or di anochi ku pakete pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo. Ke men wapo bo yega yanan na Cuts and Curves i disfrutá di esaki pa mehorá bo salud. Danki, danki pa sintonisá 90 Grado un bes mas akinan ku ta bo kompas den notisia. Kompañá nos un bes mas mañan, 12 or di mèrdia, manera semper aki mes na Kanal 90 òf via nos Facebook page, Instagram page, nos live stream òf riba cable kanal 432. Ku Desi trae control i producer Karina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishitá nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.